Aasta 1208. Muistne Eesti ei kuulunud veel Euroopasse. See oli õnnelik aeg. Kuid õnn oli pöördumas. Aga eestlased olid valvel. Algas võitlus vabaduse ja isamaa nimel. Seda lugu teame tänu vanadele kroonikatele. Kuid see kõik oli vale. Siin pandaku serva peal tunnetan õnne, sest vaba ja viljakas isa. Järglased sirguda saaks. Oh, silitab põsega mustavat muld, mis sinised taeva algalikaid täis, et Malev ei hapevad valega kuld, siis riikluse loomine meile jõu käib. Kogu tõde filmis Malev.